En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero, adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Era de complexión recia, seco de carne, enjunto de rostro y tenía una sobrina que no llegaba a los 20. Algunos dicen que tenía el sobrenombre de Quijado o Quesada, que en esto hay alguna diferencia. Pero esto importa poco para nuestro cuento. Es pues los ratos que estaba ocioso, which was mostly all year round. He would read libros de caballerías with such ardor and pleasure that he almost entirely neglected the management of his property. Con estas razones, perdí el pobre caballero el juicio y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. tuvo muchas veces competencia con la profesora de su lugar, doctora Sigüenza, sobre cuál de estos cuentos y libros habían sido mejor. Which was the better caballero? Palmerino of England or Amadis of Gaul? Well, neither of them came up to the Caballero de Fable. And if there was any that I can compare with him, it is Don Galaor. Ooh. He became so absorbed in his books that he spent his days from sunrise to sunset and his nights from dusk to dawn poring over them. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro, de manera que vino a perder el juicio. ¿Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros? Encantamentos. Quarrels. Battles. Desafíos. Wounds. Wooings. Tormentas. Y todo tipo de disparates imposibles. And it so possessed his mind that the whole fabric of invention and fancy he read of was true, that for him no historia in the world had more reality in it. He used to say that. El Cid Ruidiaz was a very good caballero, but cannot be compared with Amadis, el Caballero de la Ardiente Espada, who with a single stroke sliced two fierce and colossal gigantes in half. But more than any of the others, he admired Reinaldos de Montalban, above all when he saw him emerge from the castle and rob anyone he met. And no doubt he would have traded me away for the chance to strike a blow at the traidor de Galalón. En efecto, rematado ya su juicio, vino a dar en el más extraño pensamiento que jamás dio loco en el mundo. Y fue que le pareció convenible y necesario hacerse caballero andante e irse por todo el mundo con sus armas y caballo a buscar las aventuras y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. I shall right every kind of wrong and expose myself to peril and danger and reap eternal renown and fame. The first thing he did was limpiar unas armas y modificar un morión simple. I've contrived a kind of half salada of pasteboard, which, fitted to this morion, makes it look like a whole one. Not caring to try any more experiments with it, la diputó y tuvo por celada finísima. Fue luego a ver su Rocín. 4 días were spent thinking what name to give it, because, as he said to himself, It is not right that a caballo belonging to a caballero so famous, and one with such merits of its own, should be without some distinctive name. It should be a distinguished and full-sounding one, befitting the calling I am about to follow. And so, after having composed, struck out, rejected, added to, unmade, and remade a multitude of names from his memory and fancy, he decided upon calling it Rocinante!
A name to his thinking, lofty, sonorous, and significant of its condition, the first and foremost of all the steeds in the world. Puesto nombre y tan a su gusto, a su caballo, quiso ponerse una a sí mismo. Como se ha deducido, sin duda, se debía de llamar Alonso Quijano. Sobre otros 8 días duró en este pensamiento. Y al cabo se vino a llamar Don Quixote. Don Quixote de la Mancha. He came to the conclusion that nothing more was needed now but to look out for a lady to be in love with. For Caballero andante without love was like a tree without leaves or fruit, or a body without a soul. If, for my sins, or by my good fortune, I come across some gigante hereabouts, a common occurrence with caballeros andantes, and overthrow him in one onslaught, or cleave him asunder to the waist, or, in short, vanquish and subdue him, will it not be well to have someone I may send him to as a present, that he may come in and fall upon his knees before mi dulce señora? Oh, how our good Caballero enjoyed the delivery of his speech, especially when he had thought about someone to call his lady. There was, in a village near our own, una moza labradora de muy buen parecer, with whom he at one time been enamorado. Though, so far it's known, she never knew it nor gave a thought to the matter. Upon her, he thought fit to confer the title of Señora de sus Pensamientos. And after some search for a name that should be not out of harmony with hers, and something that should suggest and indicate a princess or a great señora, he decided upon calling her Dulcinea del Toboso. porque era natural del Toboso, nombre a su parecer músico y peregrino y significativo, como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Hechas, pues, estas prevenciones, no quiso aguardar más tiempo a poner en efecto su pensamiento, apretándole a ello la falta que él pensaba que hacía. The world is losing by my delay, seeing what wrongs I intended to right, grievances to redress, injustices to repair, abuses to remove, and duties to discharge. Y así, sin dar parte a persona alguna de su intención, and without anybody seeing him. Una mañana, antes del día, que era uno de los calurosos del mes de julio, se armó de todas sus armas, subió sobre Rocinante y salió al campo, con grandísimo contento y alborozo de ver con cuánta facilidad había dado principio a su buen deseo.